Kha nyimele ya u ṅwala ha akademi, zwiṅwe vha ṅwala na nḓila ya kuṅwalele ndi zwa ndeme. U ṅwala ha akademi a si muhwalo muthihi u songo fhambanyiswa, fhedzi u a fhambana u ya nga ha thendelano dzi tevhelaho kha masia o fhambanaho na u ya nga zwine vhathu vha funa kha vhaṅwali vho imaho nga u rali. Fhedzi hu na mbonalo dzo vhalaho kanzhi dza ṱanganedzwa sa zwiṱaluli zwa u ṅwala ha akademi. Vidio iyi i livhana zwiṱuku na kuitele kwa zwithu, u sa i dzhia sia na u vha na vhuronwane. Kha u ṅwala ha akademi, vha tea u nanga khetho dzi re fomaḽa vhukuma vhukati ha nyambo dzo fhambanaho. Sa tsumbo, musi tshithu tshi tshi pfesesea, ndi khwine u ṅwala uri tshi nga tshi a pfadza. Nahone musi tshi mafhungo mahulu, ndi khwine u ṅwala uri ndi tshiteṅwa tsha ndeme. Vha dovha vha vha kule na pfufhifhadzo, vha ṅwala ipfi ḽo fhelela. Kha vha thivhele u shumisa muthu wa u thoma na wa vhuvhili sa masalakanzhi. Hezwi zwi ḓo thusa vhone uri vha kone u londota khalo i sa dzhii sia nahone i songo ḓisendeka nga muthu. Sa tsumbo, zwi a tendisea uri a i dzhii sia u fhira ndi tea u tenda. U ṅwala ha akademi, akhironimi kana pfufhifhadzo hu a ṱanganedzea, fhedzi vha tea u hu shumisa zwavhuḓi. Arali vha khou tea u shumisa dzina ḽa tshiimiswa kana maipfi a thekhinikhala lwo vhalaho, vha nga vha vha tshi shumisa akironimi kana pfufhifhadzo. Vha tea u ṅwala themo ḽo fhelela musi vha tshi ḽi shumisa lwa u thoma, na u ṋetshedza pfufhifhadzo kana akironimi nga murahu ha izwo. U bva kha lwa vhuvhili u ya phanḓa, vha shumise akironimi fhedzi kana pfufhifhadzo. Musi vha tshi ṱoḓa u ṅwala nomboro, vha ṅwale maipfi u bva kha 1 u swika kha 10. Nga murahu ha izwo, vha shumise dzinomboro. Musi vha tshi thoma fhungo nga nomboro, vha tea u i ṅwala yo fhelela nga ipfi. Na musi vha tshi ṅwala nomboro khulwane, vha dzhenise tshikhala vhukati ha digiti ya vhuraru iṅwe na iṅwe u bva kha tsha uḽa. Hezwi zwi ita uri kuvhalele ku leluwe. Vha tea u dovha vha khwaṱhisedza uri ipfi ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽine vha thaipha ḽo peletwa zwavhuḓi. Vha tshi shumise tshisedzulusa mupeleṱo tsho ṋekedzwaho kha tshi shumisa maipfi tshavho, tshi a shumisea zwavhuḓi na u sumbedza zwikhala zwi si zwone na zwiga zwa u vhala zwi si zwone. Nga u puḓedza kha vhukhakhi ha vhuṅwe na vhuṅwe, vha a kona u nanga i re yone. Vha humbule uri tshisedzulusa mupeleṱo a tshi koni u topola vhukhakhi ha ipfi ha vhukuma. Naho hu na ipfi ḽine ḽa pfi muloi, a ḽo ngo shumiswa zwone hafha. Mishumo ya tshisedzulusa mupeleṱo i a kona u dzudzanywa. Kha vha shumise tshiteṅwa tsha thuso tsha tshishumiswa maipfi u guda zwinzhi. U ṅwala havhuḓi ha akademi hu ḓo khwaṱhisedza uri vha dzhenelele zwavhuḓi kha khanedzano dza akademi, ri sa tsha amba uri muṅwali wavho u ḓo pfesesa mihumbulo yavho. Zwi ṱoḓa nḓowenḓowe. Vha humbule, muvhigo khumela u bva kha vhaṅwe vhoraakademi ndi vha ndeme kha u khwinisa. Ee, zwine vha ṅwala ndi zwa ndeme, fhedzi kuṅwalele kwavho ndi kwa ndeme vhukuma.